Turasubiye kubaramutsa mwebwe mwese mudukurikirana kuri Mabayi Media TV. Twongera kandi tubipfuriza umwaka mushasha mwiza w'2024. Ukaba utari bwagire s'abonner canke subscribe, cubikora kugira uzokwama ushikirwa n'ibiganiro vyacu vyo hanyuma. Umuntu umwe yaraye yishwe muri komine ya Mabayi mu ntara ya Cibitoke, acumiswe imbugita yo mu kuguru icica umutsi woba uvamwo amaraso menshi cane. Uwakoze iryo bara gushika iyi saha ndabashikirije iyi nkuru ntarashobora kumenyekana. Ni umubabaro mwinshi n'agahinda kenshi muri komine Mabayi na cane cane mu rugo kwa Mutama Ntawugabimana Salomo na Hakizimana Adele, aho muri iri joro ryakeye ryo kuwa kane rishira kuwa gatanu Nzero umwaka w'2024, nko mu masaha ya satatu na sayine na nusu z'ijoro, niho umuhungu wabo yatahuka muhira muri urwo rugo nyene, arinjira ku muryango munini umwe bita mu gifaransa portail, agira ashikire umuryango w'inzu, abari mu nzu baciye bumva urugi rwa portail rwikubita cane, niko gusohoka bagaca basanga niwo muhungu wabo Mpawenimana Alfred w'imyaka yoba iri hagati ya 37 na 38, yaguye hasi ariko ava amaraso menshi cane. Ngo abavyeyi rero boba baciye batangura gutabaza, ariko abaje gutabara baje basanga uwo muhungu wabo Alfred yamaze kuva amaraso menshi cane, kubera ko inkozi y'ikibi itaramenyekana yoba yamucumise ikintu mu ntege y'ukuguru, ico kintu naco gica kivutura umutsi ngo woba uva amaraso menshi cane iyo bawutemye. Baca rero bamushikana kw'ivuriro rikuru ry'i Mabayi, ariko ntivyakunze ko ubuzima bwa Alfred burokoka. Kuba basanzwe bava aho i Mabayi, uwo yagandaguwe n'umuhungu w'umutama bita Salomo. Salomo nawe ni umukukuruke yahoze akora mu biro vy'iyandikiro muri komine Mabayi, ivyo bita benshi état civil mu gifaransa. Uwo Alfred nawe abenshi ngaho i Mabayi bakunda kumuhamagara Rupfu canke Kifo canke kandi Rufe. Amatohoza rero akaba yaciye atangura muri iryo joro nyene. Mabayi Media TV rero irihanganishije cane uwo muryango wabuze, unasabira kandi uburuhukiro bwiza uwo muvukanyi tubuze tutanka. Ukaba utaragira s'abonner canke subscribe, raba musi y'iki kiganiro ufyonde aho handitse s'abonner canke subscribe, uca ubona hari agakenge nako nuca ugakorako, umaze kugakorako uca uraba handitse tout canke all, naho uhakore kugira uzokwame ushikirwa n'ibiganiro vyacu vyo hanyuma. Reka tubashimire mwebwe mwese mudukurikirana, tubipfuza kubandanya muroranirwa, ahasigaye naho ubutaha, bye bye.